Kaluguran ming patrona, papuri babye mi ka, King Diyos sopan mo kesana, King grasyang adwan mi kaya, emuna sa paintulutan, salut pasibayong datang, kekala sa pong pag-ingatan, dingke kayong sasakupan. Balumi po apong barang, ingkaluguran mukengan, kaluguran da ka naman, at era kakakalingwan, anya kekeng pagmasusyan, iting piyesta mong daratang, panemu kesana pong sopan, panalangin king Ginongman. Nobena kang Santa Barbara, king lagyuningig pa, ampon ng anak, ampon ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Kapatad, makatipon tangi ni harapan ng Diyos, banpurian tayo at pasalamatan, kambening ligaya ding sablang banal, ampat pigkalubne ng ginutang Heso Kristo, akekatang tala pangabos, ulining pamagdaw ng biye, kintamtamu ing kaligtasan, iting ligaya sa salaminanan ng kekatamong patulunan, ing nuan a Santa Barbara, agkatanakatamo kaniting nobena, ing miwangis kayo, king pamagsakripisyo, pamanalastas king kayang amano, at kapurian king tunay Diyos. Kapurian king Diyos, pupurian da ka, Ginoo, Diyos atune ng Santa Barbara, mayupayang Diyos, migit ka ring sablang bage, at dapat mingpi panalanginan, kaya ka kapurian at kapasalamatan. Nipuri ang Diyos kapilanman. Pupurian da ka, Ginoo, Diyos akilala ng Santa Barbara, king tunay leguan, pepa kamal, king makayatong pibanjan, amalagwang malaso, kaya ka kapurian at kapasalamatan. Nipuri ang Diyos kapilanman. Pupurian da ka, Ginoo, pigdauna ng biye Santa Barbara, kasalpantayanan kayang pepatutuanan, katutuan epi katakutan, hangga king kamatayan, kaya ka kapurian at kapasalamatan. Nipuri ang Diyos kapilanman. Panalangin, Aldo. O mayupaya at malugod na Diyos, pepakilala mo ang tune kabanalan kang Santa Barbara, kekeng patulunan at sandalan, ikepong kekang anak angini manalangin, maniyawad king grasyang pagkalub mo kaniting nobena, ipagkalub mo sana Ginoo, ing kayadwanan mi, ulining kasopa ng Santa Barbara, papasyag milangini king katahimikan, ding kekeng puso. Ngining ikami ang maglayag paketi yato, ulining si kananing kekang grasya, panalangin mila ding sablang kapatad mit pengari, kamag-anak, kabaryo, kapag malasakit at kapanalig, pati naretang masama kaya kami. Bistaman king mapila na panahon, migdusa kamit may subok king kekeng alang kapilmian akabilian. Mi kawakawani kami, dapot tinipon mo na kemans, nginiking bayong pastulan, ning metong agino. Nung sakali mang kapamayaran iti, karing kasalanan, ing milyari kaya kami, patawaran nyo kepo ginong mapamakalulo. King lingap ning kekeng maip apastol, ampunan mo keng parati, at king kasopa ning nuwan a Santa Barbara, mi pasiknangan kami ban mi sasan metong kamit mi kakalugod, tuki king banal mong kaburian, nuke man mi sadsad,
manatili king lugod mo. O Santa Barbara, dakilang babait pialimbawanan king biye, at kasalpantayanan, ipamingwayo kepu karing sablang tukso nimbiye. Mabiyasa kesan ang parating kilala king tunay leguan, uling maralas, masisilo kami king talakalasong pibanjan. Ituruyo kepung maging matatag karing kapag subukan mi, at lalong-lalo na, ing mikadalise lugod karing pakamalan mi, pati na ring katanggap-tanggap kaya kami. O patulunan mi at uliran, ilapit mo kesa na king Diyos, karing masikan mong panalangin, ban kanita, na kami magnasa karing makakayap kaya kami. Nune mo ing kamtan ing alananggang ligaya, karing banwa, mangaman king alanangga. Amen. Kagalayan King Diyos, King Turuning Biyen ng Santa Barbara. Ikaing binukod kong King Yato, ban King kayanakan pakamal karing pengari. Kaburian at turudad kaya kang tikyan at tiparan. Ipanalangin mo kami sopan o Santa Barbarang Nuan. Ikaing ginulot King maling katuruanan, daring pagano, migising King katutuan, Kristyanismo yang tanggap. Ipanalangin mo kami sopan o Santa Barbarang Nuan. Ikaing kinilala King tunay leguan, ape paidala King panluwalak anyo, leguan ning puso pepairal. Ipanalangin mo kami sopan o Santa Barbarang Nuan. Ikaing tunay mayupaya, sinamba, eking makalala madapat, tao, menalig kinapit. Ipanalangin mo kami sopan o Santa Barbarang Nuan. Ikaing meging tapat, king amano ning mekibat mi bule, mi gunam, lasa ng Kristo tinggap. Ipanalangin mo kami sopan o Santa Barbarang Nuan. Ikaing migdaon biye, king pataram ning espada, tinakot. Uling talos ning puso na, ing alanganggang biye. Ipanalangin mo kami sopan o Santa Barbarang Nuan. Ikaing martir, ami bantog, ang yeni naman kiyaking papasyag. Minuan kat mi parangalan, keking suging patulunan. Ipanalangin mo kami sopan o Santa Barbarang Nuan. Down, o kakatas-katasang Diyos, tunay mayupay at maslag king nanumang sala, ngining manalig kami, king banal agrasya mo, king uli ning kasopan ding panalangin ng Santa Barbara, ipamingwayo kepu sana, king nanumang kapagsubukan. Panalangin mi ing antabe ning kekang meging alipan, kekeng pialimbawanan. Tanggapan mi ing sao paibiye mo, at parati mo kesanang bibendisyonan, at maging matatag keking biye, uli ding saop ning kekang banal, kalupa na mo ning kekeng patulunan Santa Barbara. Itingan adwan mi, kapamilatan ng Kristong pastol mi, amigdaon biye para king keyang kawan, Diyos mangaman king alanangga. Amen. Ngini po pisampulungan talaring ke katang panalangin king panalangin na tiro ni Jesus kaya katamu. Ikpami acubanwa misamban yaing lagyumu, datanging kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keting sulip antibanwa, mi pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi, king Aldo, ibye mo ke kami king Aldo ngeni, at wad mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mga emo ke
pay sa ulking tukso, nune ikabusking maro. At ika po indong Birhen Maria, so panyo kami naman karing panalangin yu, kasan metong ning kasalpantayanan, ning eyo ke paboren kapilanman. Bapo Maria, mipno aging grasyeng ginon Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga na ningat tiyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanlan kayong makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan niya. Amen. Ligay, kingig pa at king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, ba't kong kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang kingalanang ka. Santa Barbara ang kekeng patulunan. Ibiyan mo po yung kasaupan. Apong barang patulunan mi, King Diyos sa igpaming kasi, ke kapui panigapu mi, saupan mo ke sana pungeni, apong barang amalugod, akasinaning Ginong Diyos, ampunan mo ket ikabus, miligtas ke kinguli mo keting salud, apong barang patulunan mi. Malming patron at dibota, King Diyos sopan mo kesana, King salami patawadya, apong barang amalugod, akasinaning Ginong Diyos, ampunan mo ket ikabus, miligtas ke kinguli mo keting salud. Hinlagi ningig pa, ampon ng anak, ampon ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. May pagat panapon po. Pagnobena tamo po, Kimbirhen ng alangang sao. Indo tamong alangang sao. Indung alang musing ke daralung banadwan mo King Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin niyang bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave,
amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak ni Ningnuan ay induta mo, makatipon ta arap ning makpagmalang larawana, ban parangalan taya at manalangin para hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tapa mo ing kapakalulot kapatawaraning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod ming dibinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bi. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo, mo may katapilan king milabas sa panahon, keling man mi ting matas sa dangalan, mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan dako, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi impakalulwan mo kami, bibiyebye sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pilibay, pamaglalang, magdalang tagumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan, Maria alang dungis, induning Dios, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikem pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyachat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis, induning Dios. Panalangin ning nobena. Pakamalan na induning alanganggang saw, manibat king krus si Jesus binye nakake kami, ban maging indumi. Ikaing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngini nga duwan ming kekang saw, king hanggang kailangan mi lalong-lalo na. Inyang at tsuka paketi king yato kaluguran na indo. Birian mong di na kaya kaking kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan. Ampon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian agyang emo atalos. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos.
Ipaganakamo kaya kami alangpat na ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bagay anong makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalus king ninumang darake king krus ng Kristo. Alang saleng dumake ya naman king pangasubli ng mebye. Lusok apakamala na indo, ning isipan milaring kekeng pigagap. Emo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan dingaliwa. Maragul ing lugod mo karingaliwa, saupan mo kaming ayapusan daka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mi kaya kakekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela. At ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag king kasalanan, ami kakawani kaya kami king igpangatsubanwa. At king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibiliming sarili mi, lalam ning mantuning mapanluwalo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang saw, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanito, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antimonong makananing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mo ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibira sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biya Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, ban luguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin minalalong ipanibala rin kay nakangeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming kekeng dake. Kanito, maging santungan ning kapayapan ning kaya kaming pibale-bale, antimo yung sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika yung kaya kaming uliran, saupan mo kami bandagol aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanito, ing katuliran ng pon kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king induni nga lang hanggang saw, Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induni nga lang hanggang saw. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keka. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban mikap noon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antemoy ka. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimoy kaya kang anak Jesus. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pami kaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan ayemi sinisyan. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan, ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban atalos mi king Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan,
lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban atalos ming ulaganing pamanyang baking Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Bandagol ing lugod mi kang Kristo, ampon ka ring paraming tao, kapamilataning maralas apamakinabang. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ng Espiritu Santo. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban apakilala mi ing dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban patawaran mi laman ibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning ati namang mapiperwisyo karing aliwa. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibandyanan ni ting yato. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban ida kay milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban tanggapan mi ing king katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman yoyo. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Baning banalay espiritu tarian at pasiknangan ing Santo Papa Francisco ding obispo ampon ding pari lalong-lalo na yung kaya kaming koraporo ko Father May. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban mi pagkalubang kaming dakalabukasyones king pamagpari at biere religyoso. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban adala mi ing belwan at lugod kang Kristo karitang pamakibalo keya. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban king nano mang atutuklas dat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan kinging Diyos yang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king karinaning pangatsubanwa. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Bang kanita mate kami at yuking kapayapan at pamikikasundo kang Kristo ampong karing paraming tao. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ban mi pamatulang kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye, paulining kapanaligan miking ginong sinubling mebye. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Banding kapatad ming miyango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod na Hindu, saupan mo kami. Ngayon po tahimik tamong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang may payabot ngan ke kami, ingalang ang gamong sao. Gino, binyeme Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami king balang pinandit. Ibiyemo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, na numoy nga duwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko. Kupaso Induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, ani ko king
Ipakit may anak mo, anong no kumisadsado. Induling Diyos, induling Diyos, oy ningatuan ko. Nung miras nasa ing tauli kong oras, agad may pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginoong Kristo, tunay at king kasantusan-tusan ni Eucharistia, sa sambanda ka, metulaying igpa, kingiyam po ni kami kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasunduning sablaking sarili na. Ipagkalub mo ke kami, ingrasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat mingigpa para ke kami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miye nga langanggang igpa, para king kalam ning bi, lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para ke kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguli ing lugod mi para ke ka. Babo ning sabla, pasalamatan mingig pa, ing tinubod na kake kami, bilang pe kamaraguldiling tandaning kayang lugod. Bani kabus na kami, at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kay kaming mismong indumo, ban maging indumyang alanganggang sawo. Manano na sanang ding dakalakalam, at inggap mi, ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na, ulining pa magnobena mi, di na kaming lalong maragul a kapanaligan, king malugod ng pakalulu ning Diyos, ampon king alangangga ng sawp, ning malugod mingindo. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili ke sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banala na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabing dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, ang gaking alangangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Heso Kristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng kenan at kapibabataning tao. Malugod mong pakirandaman din kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mo ing deta sanang hanggang ating kapanandaman, paulining sakit. Akilala ra king makabilang la karing may pili, ayawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la, king kaya kang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginoong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo yung pamanat busking ketawan, kimnit mong kapanaligan, papasyag miting misteryo king sakramento ning Eucharistia, saupan mo kami bandagula lang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our
our death. Amen. King lagi ning igpampo ning anak ampo ning banal na Espiritu. Amen.
Maya pagat panapon po kay katamungan, kaniting banalamisa, yabe tala po ka rin kay katamong panalangin, ing kapasalamatan na nimbalayanan ng Maya Papastul, lalong-lalo na yung Sita Celis, Erwin Dizon, Special Intention ng Encarnacion Bernardo and Family, Jessie Salak and Family, Maria Norin Mendoza, Alexander Kalimlim, Jennifer Martinez, Elisa Valenzuela, birthday ng Jaken Galura, Rodrigo Torres, Eduardo Salenga, 80th birthday. Safe travel ng Albert and Ami Patdu. Quick recovery ng Nestor Bognot, Crispin Bognot, Jose Ratay. Para king second death anniversary ng Mary Shane at Nila. 40 days ng Catherine at Esteban. Kingalang hanggang kapay na wandaring kaladwadari Leonor, Noli, Edwin, Normita, Asmin, Jesus, Eduardo, Augusto, Fatima, Mark Joseph, Isaias, Virginia, Cesario, Elena, Lourdes, Jovita, Eliseo, Ermomina, Javier, Virgilio at Melchor. Antipona kimpa magmula, talakad tapo. Inginu magsalitaya, dikil king kapayapan, para king kayang banal abalayan, karing tapat kayo, at na magbalik
kareng karelang dewakan. Kiglagyo ng ipampo, ng anak, kapo ng Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng ginutang sa Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing sala ng padala Espiritu manatili kaya kayo nga. At keka antimurin. Pakamalan kong kapatad, abiyabi tamo po magmasusi kaniting banal na Eucharistia, king ka-fiesta ng Santa Catalina ng Alejandria, at nyening aldongay ti pagmasusyan tayo po ing hausandang Red Wednesday, para karing kaya katang kapatad, Kristiyano, mayayalipit or the persecuted Christians all over the world. But umpisan tayo naman po ngayon, novena na, ng kaya katamong patulunan, kaya taki Santa Barbara, karing kaparokya tamo ka rin. Si Shantala pa mo po rin kaya katang kasalanan at manyawat tang kapatawaran. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip, amano at dapat, at mieliwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatad, ingipanlain niyo ko, King Diyos sa ginutam. ing Diyos, sa bayupayang tutu, pakaluluwa na katamo at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Biela Nanga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoong pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoong pakalulu. Manalangin tamo. O lubos mayupaya talananggang Diyos, binyemo kang Santa Catalina ing tetagan patutu, king Ebanghelyo ng Kristo, ang gaking pinandit at dinawo na ing kayang biye para kaditi. Kapamilatan din kayang panalangin, sopan mo kayang mibata, king sablang kasakitan paulining lugod mi keka. Pagdulapan da kasana, king kabilugan ming puso, uling ikaing bukod mong panibatan ning biye. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangka. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Ako Juan, ikit king metong pang makapagmulalang tanda king banwa. Pitulang anghel amagdalang pitong salot. Deti ilaring katatawlian karing salot, uling kareti miyangganan ing muaning Diyos. Atin kong ikit abalamo dayat malat a kristal amilalablab. Ikit kula naman ding migtagumpe laban king lasip at king larawana, at laban king makilagyong katumbas ning nomero. Makatalakadla king balamo dayat malat a kristal. Tatalnandoring alpang binyening Diyos. Daralit de ing dalit ng Moises at talasuyo ning Diyos at ing dalit ning kordero ngara. O Ginong Diyos sa mayupayang tutu, marangalla at makapagmulala ring kekang dapat. O ari ding bansa, matulidla at katutuan ding kekang dalan. Ninuing etumakot keka o Ginoo. Ninuing emunye kapurian king kekang lagyo. Uling ikamong buko ding banal. Ding sablang bansa lumapit la at sambala keka. Uling ding sabla, ikit doring matulid mong dapat. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, marangalla at makapagmulala ring sablamong dapat o Ginong Diyos a mayupayang tutu. Marangalla at makapagmulala, ring sablamong dapat, o Ginong Diyos, amayupayang tutu. Dalitanan yeng bayong daliting Ginoo, ulining makapagmulala ng depatan, king sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Marangalla at makapagmulala, ring sablamong dapat,
o Ginong Diyos, amayupayang tuto. Pisyag ning Ginoo ingkeyang tagumpe, ingkeyang pamagligtas karing bansa, pepakilala ng tune. Ingpe nga ako na king balen ng Israel, nakelingwan. Karelamit muyang lugod, ampong katapatan. Marangal la at makapagmulala, ring sabla mong dapat, o Ginong Diyos, sa mayupayang tuto. Malingongo ka o dayat malat, pati na yung sablang at tsukeka. Dalit ka o yato, kambering manuknangan keka. Ika yung sablang ilog makpakkongan. Ika yung sablang kabundukan, miyabe-abe kong matulang dalit. Marangal la at makapagmulala, ring sabla mong dapat, o Ginong Diyos, sa mayupayang tuto. Kingarapaning Ginoo uling daratang iya, banyato kayayang pamahalan, at ukuman ding tao kambening katuliran, at kaya lang pamangabiran. Marangal la at makapagmulala, ring sabla mong dapat, o Ginong Diyos, sa mayupayang tuto. Parangalan tayo po yung mayap a balita. Aleluya, aleluya. Magsadya kayo, manalangin na lang patugot, ban maging karapat dapat kayong makayarap king anak ning tao. Aleluya. Ing ginumanatili ake kayo. At keka antemurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga na karingkeyang alagad. Panda kayo at ligaligan. Idalara kayo karing sinagoga ban litisan at ipasukol. King uliku, iarap na kayo karing an ari at karing gobernador. Itiyeng maging masanting yung pamikatagon ban munye patututungkol kanako. Ipanatag yun la ring lubyo. Eko pa'y balisa nung makanano yung ipagdepensa ingke kong sarili. Uling ako dinanda kayong kabyasnan at tamanong enag yung labanan o tutulan ning ninuman karingke kong kasalang. Agyang ding pengariyo, kapatad, kamag-anak, at kakaluguran, ipanganyayara kayo, at ipapatedala ring mapilan ke kayo. Pikasaman da kayo uliku, dapat metong manking buwakyo, alang babating. Magpakatatag kayo, uling king kekong kapibabatan, karinyo kamtan, ing kaligtasan. Pakamalan kong kapatad, ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po, kekongan, May pagat panapon po. kay batibat ko po keng day off kanini. Ne po, hanyapin na magumpisahan niyang binagyong masikan, kaya hindi ko pa pumiyuli, keta kami. Haro, ginuko. Delubyo pin pala. Ay niya pong datang ko, kalat-kalat la resta nga, at naking kakapalimbulong, keng bale, at aliwa mo ito. Yan naman masyadong may ngaturan, pero rugo, dahil salamin nakit mo may ngapalingitang dating alikabok, biglang niyang yan. So you could just imagine po nung nanuya itsura, ing bale. Alakarugo nga karapat, paplasang nga ako na yung bayin tao, kaya kami, at yako pong manyese king balema to, ito, yakuruguing miglirisap na mabe ko rin mapilan, kayan tabi kaya ni kumbinto. Diyos ko, talagang lusungan mo yung ngega-naganang alikabok, ngega-naganang dinat, po, nung malyari mong lisyan mo rugo, nung malyari mong takasan mo neng ala namang gawang aliwa. Kaluguran kong kapatid, pibatan mo at saka mo po pagpursig yan, bang kanita, alinis meng masalese. Pero kabudalinis mo neman, bibalik ya ketang sa diya. Biglang lunto, ing sintinga na pasibayo. Biglang lunto pasibayo, ing
kayang legwan. Kaluguran kong kapatid, kailangan mong pibatan nga napin. Kening ebanghelyong dimdam tamo po, ing pangalupig, ing kasakitan, adaralana, ning pamanukita mo, king kinutang Yesu Kristo. Potang lawen me po, kasakitin tutuke nga tamong sumabi, ware, karaguling kasakitan, malyari nga lang kayakipat, a sakripisyo nga tamo. But when we come to see, lawen tamo nino yung tutukyan tamo, mas bigit naman itang sakripisyo na. Mas bigit naman po itang kayang delanan na kasakitan. Mas bigit yang mabayat yung krus na kesa kareng krus apupusanan tamo. Kanya pinagsasabyana, take up your cross. Pusanan may krus mo, ngana. Your cross and follow me. Kaya na sinabing, take up my cross, ngana. Huling ite, tayo po, agyu. Itang kekatang daralan, agyu tayo yan. Pero yung importante mo, bibata ka. Yung importante mo, magpakatatag ka. Bangkanita akabyusan me iti. Kaluguran kong kapatad, o yan yung karanasan ko. Ketambale. Nung dingunan, makanta niya mo katsura. Makanta niya mo po kadisarigladuan. Ale? Pero kailangan may pibatan, nga numang halikabok, nga numang pagal, magpakatatag ka. Huling king katataw yan, ma-restore. Bibalik kitang dati ng legwan at sintingan. Makanyan mo naman king tao. Kaya katamo po, itamo masamting at mga laguta mo. Pero itapin ng you have to undergo the sacrifice. Kailangan mong dumalan kitang kasakitan at kaligaligan na ita. Bangkanita, ditak-ditak mapupurify ka. Ditak-ditak lilinis ka. Ditak-ditak bibabalik ka ketang original state, yapin ning legwan at sintingan na pigkalog na keka ning miglalang ing ginu, ing Diyos tang malugod ay pa. Kaluguran kong kapatad nga ning aldong ay ti pagmasusyan tayo po ing Red Wednesday niya mapilan kareng sisimba kit yu po pakamaluto tamo ulimpong kikilalanan tamo ing sakripisyo da ding maliligalig a Kristiyano king mabilog ayato. Ini, metong yang maraguldang sakripisyo, bang kanita luminis yang pasibayo. Bang kanita mapurify ing Santa Iglesia. Pero nganing banwang iti kakaibaya po yung Red Wednesday para kanako po. Huling ing persecution, purin sabihin nating liligali. Keka. Kerakla ning panetamo ni isipan, yabi ning kaligaligan na dadalanan ning kaparang tao. Ale? Pero ingay gana-gana ngeni maliligalig. Nino yung liligalig kaya katamo? Ining pandemya at daranasan tamo. Ining krisis ay balang metong kaya katamo pilana ng bulan pibabatan. Pilana ng bulan pagkasakitan nepo. Tutong mabayat, tutong masakit. Yako po itang pamaglinis ko kaya itang matuaming bali. O tang isip ke at balikan ko lang. Deta po nga kakit ko ken TV, tang may ngayalbugan, nepo, tang kay lampas pantao, nga ako sumadi kay sarili ko, alamang kalingkingan, ining kanakong daralanan ngeni, kay sakit ang pamaglinis sa gewara, mas bigit siguro, patamu sublira, at abalik ding legwana, ning karelang pibale-bale. Makanyan mo naman, kay katamo, kay kasakitan na daralanan tamo, alamang kalingkingan kareng, kasakitan na daralanan daruguring kapatad tamong mga persecute all over the world. Eta nalalawot ketina kin Pilipinas. Para pareho tamo pong magligalig kening COVID-19. Pero ruguring kapatad tapan daking Marikina, ketaking Cagayan, nepo, mas bigit pa uling bidoblyan pa ing karelang kasakitan. Ore na ring panalangin tamo kaniting banal amisa. At bipaintagon naman, bumuna ng aldo ning novena ng apong barang, panyawad dalang kasaupan kaya. At kafiesta ng apong tali, Santa Catalina, meto nga babaeng martir nepo, dinalan mo naman miyaya liwang kasakitan, mo kasakitan ang ganaking kamatayan at dinawuning Viena para king apong Gino. Nani nga kita mo kaya, kapalupayan, kapasensyan, at katapatan.
ingkeyang pamagpakatatag king kasalbantayanan. Hoy ni nga duwan tamong sikanan ngeni kingapong Ginoo king pamamilatan ng Santa Catalina at Santa Barbara. Ingita mo man sana we will endure the sacrifice until the end. We will be able to persevere nga na, with all humility and patience in our hearts. Bangkanita, habalik tamo. Etamo po tatakot. Etamo kakarog. We are not alone. Inga pong ginupo nga nang sumabi, kayo maliligalig. Uling yang metong mangbuwak, makalingwan kayo nga na. Wa matapang ka, masikan ka, matatag ka, mapasensya ka, bigay at bigay ka pa mo rin without the grace of God. Uli naning grasya ni nga pong Ginoo, yapin itapuing magpatatag kay katamo that we will endure until the end. O yan po ing kayaw sana ning Red Wednesday kay katamo. Ini ing kasakitan, ing sakripisyo, wala mo kayakibat na ning panga Kristiyano. Pero king kapanaligan, king katatagan at bigit king sablaki with all patience king kapasensyan akabyusan tamoy sablang iti nga naning ginukening ebanghelyo na kanyaman itan tauli ng amano magpakatatag kayo uling king kekong kapibabatan karinyo kamtan ing kaligtasan. Amen. Pakamalan kong kapatad, manalangin tang taimtim, ban ing Dios itugtog na ing kayang kanwanan king Santa Iglesia at king kekatang bansa. Ngatangan pong manalangin, Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Para king meto iglesia nin Diyos, agad niya sanang adala king marayong aslagan, ing mensay ng kalayan at kaligtasan Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Para ka rin pamuntok tamo king kasalpantayanan, te palablaban ng Espiritu ng Diyos, ipakit de sa kekatamo nung makanantang asane, ing katarungan panlipunan, ating tunay lugod Kristiyano, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Para ka rin pamuntok tamong pambansa, ilasana, kalupa rin pambansa tang bayani, makasadya lang idaunda, ing karalang biye, para king kalayan, din karalang sasakupan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Para kikatangan, makatipon keti, at alastas sana, king katimawan, datang kapamilatan namo ni pabagmalasakit, din kikatang pamuntok politikal. Nune, munang dili, iba't karing kikatang sarili, kapamilataning pamirake ta karing alwa, kisablang mayap, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Tanggapanan sana ng Diyos, ing kapsalamatan tamungan. Yulino sana, king kayaryan ng maligaya, ring kapadatang mayang unabi, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo panwanan me ing kekang balayan. Ngeni, adwan tamo ing saritang kapagnasan. Oy pangatsubanwa, balikdan meng mitmong lugod at pakalulu ining kekeng bansa ay naus mo king kasalpantayanan Kristiyano. Ipaglualo mo kami king sablang panganib. Palulutan mo kami king kekeng kasalpantayanan at mitatambayan at alakad miya ing kekeng bansa king katuliran, lugod at kapayapan. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristo Ginoo. Amen.
Bipuri ka Ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ning tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ning alakay ang pangmikeka, alakay ba't kigubas at pipagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Tanggapan sa aning Diyos, tingayin na daraw ni Kek, mit ng kapanisyan, kapakumbaban, wasan. Manalangin kayo kapatad, bandeting kikatamong daon matanggap la arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapanes saning Ginoo iting daon karinggamat mo. Ki kapuri at ikaligayan ning kayang lagyo. King kaya katami kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Diyos ning lugod, itugtog mo sana ing kekang kalam karening kekeng ayin at pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi. Kalupa ning kasalpantayanan na pisyag ng Santa Catalina ning Alejandria, kapamilatan ning kayang daya. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo. At keka ang Yat timorin. nayo ren puso Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, ing banal mong martiri Santa Catalina tikyana ing alimbawa ng Kristo at dinaw na ing kayang biye para kikaligaya ning kekang lagyo. Ing kayang kamatayan, papasyag na ing kekang upaya, asaslag king kainan miyanting tao. Pipilinan mo ring mayna at pasiknangan mula king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita, kamering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kami kingalangtuk ng dang pamamye kapurian keka, inyangamingan pupuri. Banal, banal, banaling Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa at ingyato king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambun ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lub ng tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene ka rin kayang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye iting kanakong katawan, hamidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubliang mebye, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabinugayato, baniganap me king lugod muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke keng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet ding sablang mayango na bie, amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria, induning Dios. Kambenang San Jose, malang esposo. Rinwana apostoles at ding sablang santo sa mematula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, ipangmayupayang tutuka gumning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngeni po king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo karingamanong tiruna ning Ginoo. Igpami ayat banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan ng lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kay kami kingaldo ngeni, ampo ni patawad mo kay kami ring sala mi keka, anting pa matawad mi karing mi kasala kay kami, mangaya mo kay paisawol king tukso, dunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi yung nuwan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alangango. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabyan mo kaya kami. Ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo yung may kakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ning Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ning yatun, wan laring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo e kumatampang tanggap keka, dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gaking biyela na angga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Keka kaniting masipit pa mangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat kimpangakalat na. Kambilan at ingatan mo ring doktor, Narcis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaret ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawb kami, karetang at king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mababye ampon magari kambe mo,